Aisha. Naa. A ma ni yina ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa, nyini n-shiri yɛli li. Ɛɛn, mani n-yɛl o ŋahima. Oi! Daa bɔri ni bɛ yɛli ni a nyɛla bibili sonya. Dama ti ni daa tɔɣisi li maa, a yilinim kana, ka buŋ a yilinim maa kana, ka a yi naai yilinim maa kana, pumpɔŋɔ gba ni naai yina ka ti chaŋ buɣim maa ni. Aisha, ka a yɛma naa kul chaŋ? Ŋahiri. Eh? Man ku dɔnimi ti lihi a. Eh? Ti chani ti Naawuni di so. A ku lahi chaŋ buɣili maa ni? Vi bo ka a di zuɣu? N ku lahi chaŋ buɣili maa ni. Bɔri ni a yɛli ka wum Naaba iin n ku chaŋ buɣili maa ni. Ni bɔri shɛli m-bala ka m baŋ a ni chaŋ bee a ku chaŋ. Naaba n ku chaŋ. N wumya. Bawula n zaa li nyɛya ti zaa ni laɣim ka bi kana yi nya ka bi tooi yɛli shɛli to din bɔŋɔ maa n wuhiri ni bi bia maa soya shiri bala ŋun shiri ka o yidana maa. Bɛ niŋ baŋsim. Ti ni zaŋ li ti sɔŋ na ti gba niŋ baŋsim. Dama naa boligu bee o timsim ka o zaɣisi ŋɔ maa, ti ni shiri kul ʒiya ŋɔ ti niŋ kpambaliba ka naa yihi ti tim na ni ti pahi ka ti chaŋ lala chandi maa ka nyin ti tirisi nyaaŋa. N ya buɣila nachimba yi gba ni ba ti ku boli. Bɛ mali ban nyɛ bɛn kɔhi ka di ni zaŋ tibili ti ti muɣila m ba yɛtɔɣili ninnyaɣa bee n-fiɛ yɛtɔɣili maa din kul niŋ shɛm laa ka ti yɛn zaŋ li sɔŋ naai. Lala bipuɣiŋ ŋɔ maa o min o muɣila yɛm. Ni din lan pahi dimbɔŋɔ maa, o ku bi lihi ni o ku lihi ni shɛm n-filiya. O mi bi lan lihi ban ba pula nachimba gba. A nyɛ ŋun bɔŋɔ ka ninkura kam ban yina n-ti ka a ti filinda, ka a ti filinda. Bia ka di maa ti gba zaa nini baŋsim especially maa zaa hali ni zuŋɔ naŋgban tɔɣa nyɛ ŋɔ maa ŋuna ka ŋuna ka o bi maa. Ti mini o ku tooi kpe. Ti mini o ku kpe. Eh, baya. Chana. Naan deesi. maa shili n chaŋ. Ka n lee ku chaŋ tiŋ naa timla o tuumba na ti yɛli ma, Ni n yi bi yi yili ŋɔ ka binshɛɣu ti doli di nyaaŋa ni man yihim o daalahichi. Ka ŋ o ni yɛli shɛm ŋɔ maa, ka n yɛn zaɣisi ka kpalim beni. Binshɛɣu din ti doli di nyaaŋa ŋuni ka yɛn zaŋ wuhi. Di zuɣu ku chɛɣu n-cham. Gafara. Tiŋ naa timla o tuumba maa na nti yɛli ma ni n ni bi yi yili maa ni binshɛɣu din ti doli di nyaaŋa ni man yihim o dahilahichi. Aisha Ma mi ni tiŋ naa ni yɛli lala m mi ni o ni tim na ti yɛla lala dama a ni beni so zuɣu maa o kani A ba ni kani ka a nyɛ zaɣ bila, man n-nyɛ kpɛm ni a ma, ka bɛ galisi zaŋ a ti ma, ka n zaŋ a ti m paɣ ŋɔ. Ka wahala m-bala ka m min o bi di a zuɣu, ka Naawuni ti ti zuɣusuŋ hal ka a ti saɣi nira nti bi paɣ n-saɣi doo yili kundi, ka Naawuni yu ka ninvuɣ suŋ ninvuɣ maŋli wadaata lana ka o nya a bo. Ti ni suhiri binshɛɣu bɔbu maa nyaaŋa nyɛla zuliya. Naawuni bi mɔŋya ka Naawuni chɛ a min o nam zuliya. Ka di bi chaŋ shɛli ka Naawuni buɣi o zuɣu. Naawuni ni buɣi o zuɣu nyaaŋa ka ti tooi wumdi ŋuma ŋuma ka di ŋmani kamani o kpibu maa sababi yila a kɔbili ni na. Hal ka ti paai ti mini a yidan yilinim maa ka ti zani n-yɛli yɛtɔɣa ti taba n-chiri tab chiri ka di ʒiya ni luɣili kam ti ni chaŋ ti baŋ yɛlimaŋli maa ni be luɣ shɛli polo. Ka a saɣi ti ni ti chɛ ma. Ka di biɛɣu bi neei ka ti yina ka a yɛli ti ni ni nyin ku chaŋ. Tuuna tumbu bela chandi maa ni, ka yiŋɔ buɣilan nuu be chandi maa ni. Kpambaliba ka bɛ nuu be di ni. Ah! Yiŋɔ, ti yiŋɔ din kuli beni ŋɔ, bɛ na ʒi n-zuɣusi nir noli ka ti paai paari shɛli din paai ŋɔ maa. Yɛlimaŋli, ka lala nir maa ka o lahi niŋ nyɛvili. Dinzuɣu yɛtɔɣa maa ni ka a ti paai shɛm maa, ti ni ku tooi deeg a niŋ yili ŋɔ ka bɛ ti ku a bahi ti. N zo m ma ni nyɛ shɛm, ka a lan lab a ma sani tiŋkpaŋ maa na ni nyɛ shɛli m-bala. Ŋahiba ka n ni tooi lan ʒini tiŋkpaŋa. Ŋahiba, m po n nyɛvili ni be na so nuu ni ŋɔ. Lahinli shɛli bɛ ni zaŋ pa ma maa ŋahiba. Man wumdila sonya yuli ŋahiba. M mini bihi ayi ŋɔ n-ʒi sonya. Dinzuɣu ŋahiba Naawuni zuɣu n-kari puuni. Chɛlli, chɛlli, chɛlli. M bia ni a nyɛla sonya bee a pa sonya? Ti niŋ fɔŋ ŋɔ ni ban deei ti ziɣisim nuu yoli, ka a yi yɛn beni nti di a nyɛvili. A ŋa mi ni ku yɛli ni a ku tooi be kpe daba ayi ŋɔ maa ya? A ku tooi be kpe daba ayi, a ni kul lan ma sani tiŋkpaŋ, dama ti ku shina ka a be kpe ka bɛ ti di a nyɛvili ka di ŋmanila ti ni chaɣi bɛ di a nyɛvili. Aai, ti ni ku tooi bo ba. Labimi a ya. Kulimi a ma sani tiŋkpaŋ bee wula? Di mi ni m-bala. Yi dana, yi siŋ ka ti kpe. Dama ti yɛn kpalim shee, o yɛla yɛn gbaai ti la nambɔɣu ka ti ti ʒiya ni o kpalim ti chana. O daa pihi 1 million la, o daa zaŋ ti bindana iPhone 14 Pro, ka o bihi ka zaŋ ti bindana. Ka daŋla liɣiri zuɣu ka ti tumdi m-bɔri tuuta shɛm ŋɔ. Dunia nama zuɣu ka sali tumdi m-bɔri barina shɛm ŋɔ. Dunia nyɛla dabaala ka sali kuli kari doli. N bɔri la liɣiri, m bɔri loorinima, m bɔri bihi pam. M bɔri paɣ viɛla, m bɔri yiya ka bɔri nam pam. Oowa, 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 zɔri a bi mali. A tamla dunia gbunni, m mabia bɔmi m ba fa. Dunia nɔ gbunni nyami binshɛɣu din bi ye. A chɛ gballi kpe ni kpe, m mabia wummi yɛlli ŋɔ. Yanduma, Yanduma, Yanduma. Bɛ tum ma biɛri pam n-yuyiri bɛ Maani wula. Naa. Kpiɔŋ be wula. Naa. Ma. A wum din paai ma boo? N wumya. Ma, ka n tuma m-bala. Jɛlinsi m-bala ma. Ma dunianim nabiɛri m-bala. Hali man wumdila sonya yuli ma. Man ʒi sonya. Aisha. Aisha. A dii ti ʒi. A mi ka ti daŋ ŋɔ ti ka, amaa ti ŋmɛri nyɔɣu pam. Ti daŋ ŋɔ maa zaa man bi nya ŋun mali laafee. Aisha, yaha lee chaŋ ti nyɛli lala? Ma, man pun yɛla, di pala n dihi ya la vi. Bɛ jɛma mi. Bɛ ŋmami pa ma maa m ma. Man ʒi sonya m ma. Aisha, ka a ʒi sonya, bɛ ni yɛn ni chaŋ buɣili ni miri tu ka a chaŋ. Domi dini yɛn chihi a noli. Ma, bɛ ni di suhi aduwa maa naai asiba maa, n di nyɛ m ba Afa ni kpɛna a sani. O di kpɛna. N tiya ni biɛɣuni neesa n-chaŋ buɣili ni. Ma, m mi suhu bi yu a ni yɛn chaŋ buɣili maa ni maa. Ma, a mi ni musulinima n-nyɛ ti, ka a mi ni n Duuma Naawuni je ni a bo kpee pa o zuɣu. Ma, a ni di chɛ buɣili maa ni chandi di di so, ka ti zaŋ ti yɛlli kam jɛli Kpiɔŋlan Naawuni ni karigu, ka ti nya o yɛn tum o nam tuma shɛm. Oi. Napari. A kpaŋa maa. Ni a tuma pam. Aisha. Chɛli n-tahi. Chɛli n-tahi. Naan kana ka n yiɣisi n suhu bahi yi zuɣu maa. Napari yiɣisi ka yi kpe duu. Yili ŋɔ niŋ gaafara. M biribi laabi. Alaafee ka pa alaafee. Tiŋ naa n-tim ma na ni o wumiya ni saami kpe a na. Ni a zaŋ ma doli ma na ni m pɔbi ni neebu. Din biɛri m-bala. M piriba, alaafee ka n chɛ ka bɛ tim gola maa. A ni nya ka di nyɛla n yuli naa zuɣu ko m-biɛri kpambaliba maa zaa kani. Di malila daliri. Domin n ni yɛn tɔɣisi a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, n jindiri ti ŋmani ŋolo n-nyɛ li, ka di tu ni sokam wum li. Di zuɣu ka n zaŋ naa zuɣu ʒili ŋɔ maa. So n-kuli bahi tu ni o beni n-di shɛhira. Binshɛɣu din yihi a bia ŋɔ maa luɣili kam o ni yina ni ti ʒili n tiŋgbani ŋɔ ni, di bi sɔɣi kɔŋ ni zom kam ŋun be ya ŋɔ. Hal a gba mi ni di bi sɔɣi so. Tɔ amaa ka m bɔla ni ni nti n zaŋ n ninkurilim jilima ni nyɛ shɛli n-zaŋ sɔŋ din yɛn chɛ ka ya ŋɔ ka a zuɣu na n-tooi ʒi ya a bia ŋɔ maa ni paana maa. Bia zuɣu bi yaari ya ŋɔ, paɣa mi puuni bi voori o ya ŋɔ. M mi lala yɛrimi dama m pa ninvuɣ so ŋun ni zo bulaafi ka baai yuli kuma. Zaŋ lala tibili ŋɔ ti a bia maa. Lala yi niŋ m-be n yuli n-niŋ mina ti ʒini tiŋgbani ŋɔ ni n-di saha n-ku saɣi lahibali din beni m-bala. Ami. Alaafee beni. M ma ka ŋahibu ba? O chaŋ puni. Wuntaŋ ni luri ŋɔ gba n-ŋɔ o kunna. Tɔ! To ka di Tamale ʒii nyaŋ ti. To m mi ni kana maa m bi tooi kana ti puhi o. Zuŋɔ maa ka n kuli yɛn chaɣ n kpɛna ti puhi o. O ti daa wum li ka di muɣisi ti hali ti ni be yi bala. Tamale nima. Bɛ yi ku chiya, ti ŋɔ maa ʒiri ka bɛ ku yɛn ŋma m-pahi di yi chili maa ti leei ninvuɣ biɛɣu ti zaŋ a ʒili. Naa ni chaɣiri lee pɔhim chaŋ ha ka zaŋ di tariga. Ŋun paai n-ka yɛligu, ma zaŋla m binshɛɣu kam n-zaŋ jɛli n Duuma Naawuni. N Duuma Naawuni ŋuni m-mi din sɔɣi ka mi din be polo ni, ka naɣila n puuni shiri nyɛli m ma. Chaɣ n-ti a kom na, ti kpalim fiila ni ti a kom. Chaɣ n-ti a kom. Kɔi, n tiɛha ʒiɛri ka m ma duɣiri ŋɔ yaɣa. Di mi ŋmaai di bɔri ni di kpaai bahi. Paɣa n-yiɣisi damdi zoli. Yimna, yimna. Sani. Ti kpɛrina ka tahiri ka bi tuhi sabili kula. Shɛduru m-bala. N be alaafee ka pa alaafee. N yila vuu polo kunna nti yɛn kpe n dundɔŋ maa ni ka di niŋ ma ʒii ka man zani n vɔbisi gooni n-nya ka a shia be dahigu maa ni n damdi shɛri maa ka ti dihi gbaai ma pam yɛli maa so saɣim ya pam din ka n yɛn yɛ m paɣa suumi ʒɛri maa ka n chɛ ka o su shɛri maa yi o zaŋla ka ti kana n ti ti a dama o ni damdi li maa n chɛmi ka o ŋmaligi naagi ka n na kana paagi n paɣa suumi ka ti chɛ ti to ti zaŋli na n ti ti a n pa shɛli yili n diya Yili n lee dila a shɛri maa, maa ku tooi dila a shɛri maa. Ɛ ni yɛra maa, dama ti mi binshɛɣu din tahi a ʒiya na yaŋɔ. Birema. La ilaha illallah. Birema. A ni ni ka laa yɛltɔɣa maa yina. Wai Birema. La ilaha illallah. A kanna n-nyɛ o ka o damdi shɛli. O ni damdi li maa, bee a nyɛla o ni gbubi binshɛɣu kpaari niŋdi shɛli maa? A nyɛla o ni gbubi binshɛɣu m-booni n ka damdi maa bee? O yi bili ma, di mali dabiɛm. Yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ŋɔ maa, so n-di yɛn yɛli li ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka n chihi li bee ka a chihi li. Birima ka ti yi ni a noli ni ni a ni nya a ʒiya shɛm maa, dabiɛm gbaai a nini. A be bia ka ba n-dɔɣi ka bu lɛli, do yino paɣ yino bihi, ka ti yaagi a nyina pihita m-pooi sɔɣu. Laa ilaha illallah. Wai! N ni ku yɛn daa zuŋ o biɛla, nyin suŋ o pam. Musa paana sɔɣu maa, biɛɣu m-bɔŋɔ m bi nya a. Dama ya yɛn kana ti pɔha ni kana m ma ni a chaŋ puuni, ka m mini m ba ʒini ka o yiɣisi ni o tooi kom ti ma. N-ŋaba ka ʒiɛri maa yɛn kpaai bahi na, ka n guui chaŋ ti dam ni zuli, ka a ti yɛn ʒili ma ŋ-ŋɔ ʒili. Aa! Ka ma yɛn ʒila lala ʒili. Nyin pun ʒi a ʒili na. Man dii kuli yɛla shɛm m-bala. Man dii ti pala nya dundɔŋ maa ni. A nya marafa ŋɔ, n kuli nya n ku huwa. A yi nya o marafa maa, a ti ti nya a bidɔɣiro marafa. Dariga ti yira chana, dariga ti kuli. Dimiya. Birema. Garima, garima. Birema. Garima. Nyini n-yɛli a yɛltɔɣa maa. To a yi ti nya o marafa, a ni nya a bidɔɣiro marafa ka naɣila ʒiri, ka naɣila baandɔɣu ka bua lɛli. Nyini n-nyɛ ti zaa bia sani, ba yino ma yino ka a ti pari o sɔɣu. Birema, ka a noli ni ka lala yɛltɔɣa ŋɔ yina. Laa ilaha Hei! Ma, dabiɛm gbaai ma pam ni ŋahibu ni yɛli ma shɛm maa. Dama bannim ka n di yɛn lihira ka mali suhudoo. Bannim n-di nyɛ ban yɛn zabi n zuɣu m ma, ka tɛha kama ka zuŋɔ m ma. Din ka ŋahiba ti zali ninni ka a zali kom n-su a dabiɛm ka yɛli ma ni n zaŋ marafa ŋme n-kuma m ma mari ni bi tu ni ŋahiba yɛli ma lala. Di zuɣu m ma n suhirimi ni ŋun yɛda ka n labi m ma dɔɣiri o sani maa yi labi nimaani m ma Naawuni zuɣu ka a nyɛ suhudoo di so. Aisha, o daa noli di lan yɛli ma lala ka daa man bi dɔɣi. Aisha o mi ni man bi dɔɣi Aisha bahi n suhilo a bi mila binshɛɣu ni taɣara nyama maa maa ni ka n yɛra a yi chaŋ a ma dɔɣiri o sani nyama din niŋ ŋɔ maa a chaŋ maa ni din gari lala amaa ka alaafee ka di muɣisi pam ti daa jɛmi ni ti yɛra man ni yɛn yila a ma sani n kuna Ka a paai na maa, man yo yili a ma sani kuna ka a sa paai maa na, di zuɣu a chaŋ. A yi chaŋ a ma sani, eh, o gum yɛtɔɣa ŋɔ, o ni ku a. Dama m bi saɣi yɛl o ni o yi kpi, bɛ yɛn ni nyini n-ku o. Bɛ yɛn ni nyini n-ku o, bɛ ku ku a. Ŋabi yɛltɔɣali maa viɛla muɣisi ma pam ŋabi ni yɛli ma shɛm pala. So ni yɛn yɛli ma laa ka ŋabi yiɣisi zaba n zuɣu ŋabi ni yɛn kpuɣila marafa tu so n zuɣu. Ŋabi ma ma ti yɛn niŋ zaa. Ŋabi ŋma ʒiri ŋma ʒiri so ti ti yɛlli ka niŋ ŋuna so niŋ o marafa maa ka ŋabi shɛm ka ti chɛ. To to na na an paɣa bɛ n ba tumsi to n ba tumsi ta ni ku kana ti puha ni nyɛ de a daalaafee maa to di saha maa ti mi ʒiniya di fiila yuui pam hali ka n ti yiɣisi ni n kuni mi ŋɔ a de n kuli bi wum de alizan shɛli zaŋ chaŋ de n mini a daalikauli la polo abba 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 di tuhiya yɛlimaŋli ka a yɛli maa maa mi ni ti tɔbu maa ti na bi tuhi tɔbu maa naai ti na ku bela tɔbu maa puuni a nya nimaani bee ŋɔ to di zuɣu din beni nyɛla n na lihiriya ninlihi shɛli lala ninlihi maa n-nyɛ alahichi ni ka naagi o yiya maa shɛba shɛba daa yinyi di puuni ka n ni lihiri ni n nya nya ti nya ninvuɣ shɛba chaŋ ti niŋ yili maa ni ka n lee deei biɛlabiɛla so ni deei shɛli maa nyɔ ni ku zaŋ li pii shɛli ti a ka ti na mali ti na diri ka lihiri tooni to din na beni tahili ka n na bi yɛla yɛtɔɣ shɛli To ka chɛ n yɛra de yili maa ni biɛri ni hali ni zuŋɔ hali binkɔbiri daa tooi bɛ dundɔŋ maa ni ya bi zaa de a bari bi zaa de n nyɛ ban dɔŋ n ni bi wumdi shɛli di ka di muɣisi ma hali maa mi din niŋ ka bi nyɛ binkɔb baligu maa ban ŋuna koko liɣiri n ku nyɛli di zuɣu din bɛ tooni maa ti n de maa n de yi paai nimaani hali yi maa yi kuna man mini so bɛn be din pahi laa zuɣu. Laa nyɛli pali nyɛli. So bɛn be di puuni pahi laa zuɣu. Di zuɣu chɛ ka a nini tiɣi ma maa wumiya. Chɛ ka a nini tiɣi ma. Teem di bɔŋɔ maa yaa a ni zaŋ niŋ a gbunchuɣu ni zaŋ pahi a yi chaŋ a nyɔŋ a na ku mali lɛbigiri yɛla. Oi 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 n ba chimsi. Naa n-di suhu. Ami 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 ami. Oi. Gana laɣa zuɣu bala. Di bɔŋɔ wuhiya yaa. Ni nia shɛli a mali maa, a ni pali li ti ma. Dimbɔŋɔ wuhirimi ni a pa ʒirilana. O n ba chimsi, n puhiya ka paɣa n ba chimsi ni a ni deei suhu. O n ba chimsi. To n ba chimsi. Naawuni gafara. Naawuni gafara. N kuli yɛli ni maa bɔri na ni lihiri shɛm. Ni lihiri. To. Bachimsi. N zuŋɔ a naŋgbani maa ni be bilibili shɛm maa man di yi labina alahiʒi yiŋ maa ni ʒini tabili naai ni bo luɣ shɛli zaŋ a niŋ di puuni. Ya ni bo bumbɔŋ ni puuni n-zaŋ a shɛbisi di puuni ka a tabi saai ka kul a niŋ a ni mali nol shɛli ŋɔ maa n mali lahabali shɛli tira m-bala. M paɣa wula? Ka shɛli. M paɣa shɛli. M paɣa, a zaŋla zahinli ka m ma bibiga. M paɣa, ka lala binyɛra nim ma nyɛla sonya maa gba dihili n-tabili li. M paɣa, a ni zaŋ lala yɛtɔɣa maa niŋ a suhu ni maa, di zuɣu n-taɣi li ka a gbihiri ka zahindi m ma zahindi ka o gbibigira maa. M paɣa, zom a Duuma Naawuni ka yihi lala yɛtɔɣa maa a suhu ni, ka ti nya nyani Duuma Naawuni ni yɛn tum o nam tuma shɛm. N paɣa n bala maa ka bi call ma ni o wolisirimi ka n zaŋ n kanna ka n cheche niŋ pɔnchɛ ka n zaŋ ti ni bi liɣi ka kana ti kpuɣi o ni ti gbaai paai ka n ti baɣali o cheche maa zaŋ chaŋ ashibiti maa ka o bi bɔri ni o du goli maa. Hali lala a bi mi puli yɛltɔɣa lɔ ka a ku yɛn zaŋ o ni ŋɔ maa ni a tam cheche zuɣu n yi yi ŋɔ ni Tamale dɔɣitɛ ni ŋaaba. To ka wula ka yi niŋ laɣ shɛli din be sani ŋɔ maa n niŋ je ni n tim di puuni ka paagi ashibiti a mi ashibiti yɛltɔɣa gola. A kurigi maa maŋa wula ka a bɛ niŋdi shɛm maa? Liɣiri ka bɛ ti ti maa ka a ku kurigi a maŋa ka bɛ niŋdi lala binshɛɣu a niŋ. Paɣa so ŋun taai laɣiri maa a bi baŋ o? Ŋuni ŋun ku zaŋ liɣiri ŋɔ ti ti maa? A bi baŋ lala paɣa maa, m Aisha. Maasha, ya polo Maasha, ai, ti ka ti paagi ashibiti ŋɔ ni. A bi baŋ lala Maasha maa? M bi baŋ o. Bɔ ti ti liɣiri? Paɣa so ŋun daa ŋub o yidan Tamale ka bɛ kuri o kulisi ni la. Ŋuni ŋun daa niŋ? Lala paɣa maa m-bala. Lala paɣa maa m-bala? Bɛ ni daa kuli yɛri so yɛltɔɣa Maasha, Maasha, ŋuni m-bala? Yɔɣu lee kpa maa. Kana ʒi bole bala. Hauwa. N minista ye a chaŋ mi na ka bi ŋmani paŋa ni mini ti ma ʒim ni ya tuma ŋɔ di bi ŋmani ba ka a mi li. Ʒini ka bɛ ʒini ma. Ʒini ka bɛ ʒini ma ŋɔ ka ti bi pa kpɛm tam. Hali jiŋli ni. Ka zaŋ safu ka daadama nim zɔri ma. Duuma Naawuni. Duuma Naawuni nyini m-mi din sɔɣi. Nyini m-mi din be polo ni. Di shiri nyɛla tuma m-bɔŋɔ. Di mi nyɛla dunia jɛlinsi. Duuma Naawuni. Nyini yɛn nyɛ yɛlimaŋli maa polo ti ma. Duuma Naawuni ka naɣila n tuma n-nyɛli. Ka naɣila n tuma n-nyɛli ʒi shɛli bɛ ni ʒiri ma ŋɔ di nyaŋ n yaa. Nyini yaa yina ti gbubi o n gbubi o n ʒiya n ʒiya ka n chɛni gindi n buri o shee ka puŋ o zaa n diɛmda a daa fulo n sobili ŋɔ ka a kpuɣi n bia kana ti ʒi kpɛ ŋɔ n diɛmda a nyɛ n bia ŋɔ o nimdi toyi noli ni n daa fulo yi ku tooi ŋubi o nyam shee je n ku di wahala dɔɣi n bia ka a ti kpuɣi kana ni a ti ʒini kpɛ ŋubi a daa fulo n daŋa yi ku tooi ŋubi o a mini a ma so n nyɛ maa a kuli nyin yɛl o. Fakiya Fakiya chɛli vuri di kuhura maaya n nyɛ o ni niŋ a shɛm maa zaaha di mi zaa Naawuni yiko n bala chɛli binshaɣu kam ka ti zaŋ ti Naawuni n Duuma Naawuni ŋuni n mi din sɔɣi Naawuni ni zabi ti zuɣu chɛli vuri. Sima. N biɛli oi yɛlimaŋli a tim ma mi ni chaŋ maa oi bia maa ka bia m-bala oi Man ni chaŋ ti gɔhi gɔhiri shɛli maa, Naawuni man dee yuun naan kpi. O ka di kul beni kul beni ka o ti kul binshɛɣu ti kul nyaɣisi bahi n nini ni n-kul tɔba ti labi ha. Di zuɣu m biɛli, man ni nya nyari shɛli ŋɔ maa, man di zuɣu kaman ka a yɛn ti yɛl a maa. Ka bia! Bɛ puya ni so n-yɛn bala. Di zuɣu man ni chaŋ maa di nyaŋ ma. Naawuni zuɣu, di zuɣu man ka ba yɛn ka a ti yɛra. Yi yi bɔŋɔnim maa, yi tuma m-bala. Ka yi chɛ ka n kpɛna ti puhi o, ka n kanna ka to a ʒiya soli, ma ni puhi o ka o bi saɣi. A ʒiya ŋuni? A ʒiya so bini daa yi. Mo ku yɛri so yɛla maa, lala a ʒiya maa ka a tuhi soli ka o kpɛna. Kai! A ʒiya maa m mini o m-bala. Nyini! Nyi ka booni Aisha maa? Ee mani, wula shɛli bee? A mi nyɛ ti a yili ŋɔ tiŋ naa ni ka ti zaŋ na nini pɔbbu ni neebu. Isma! Ma! A bi nya bi yɛri ka o ʒiya. Ma! Ma! Ma ni tiŋ naa ni o ka ti zaŋ ma na. Aisha bɔha yaa la niŋ. Mama, m bi niŋ binshɛɣu. Ka a bi niŋ binshɛɣu ka ti naa booni a. M mi ti naa n-ku be yiŋ. N na ʒi niŋ binshɛɣu. Ti naa na ʒi m-boli ma, a pa Aisha. Ŋahima, dimiya suɣulo ka n chaŋ ti mali shili kara ka ti chaŋ. Dama n ku tooi chɛ ka o kɔŋko chaŋ. Dimiya suɣulo ka n chaŋ sani. To di n-valim. Robi laabi. A ni tooi teegi dabisa bihi din gari la n daa bola la ti ʒili a ni ku ʒi shɛli ŋɔ maa n-zaŋ yɛtɔɣa ti a bee ka laa? To yɛtɔɣa maa biɛɣu n-neei ka m bola ni ni a ti wum m-pali a tiba m-piri ba. Bia ŋun nyɛ o shuyuɣu ŋuni n-ʒiri ŋmani ka bɛ tabira yɛlimi ka o wum. Naa, naa n-deei suhigu. Ami. N kpɛrila n yidaan yiŋa ni n ti zaŋ bini wuh o. Ni kpɛra ka n tuhi m ma Aisha soli. Ni tuhi soli o nina ku chimmi mɔhi ka m puhi ka o bi saɣi. Di saha n-nyɛ n kpe m-be Yaakubu sani. N kpɛmi ti ku nya m ba Yaakubu ni ku mali o maŋ wɔlisira, ka m bi mi ni gbaari shɛm, ka n guui yina ti yɛli m be Maata, ka m be Maata yɛli ni ti zaŋ li na ti paagi naa. Ma, hali ka n ko ni ti yɛn kpi n-doli n gballi ŋɔ, ma, biɛɣu ŋɔ ni neegi ma n ni bɔŋ bi niŋ shɛli, man bi zaŋ n gbali ŋɔ kpe yili shɛli.